Hey guys, I am Estrada and welcome back to my channel. So today's video is gonna be my first ever 12K run ever. So ever since the start ng year 2020, I've been doing jogging for like 3 times a week or 2 times a week. And well, wala nang yun ako giplano sa una nga mag-apil ko ka ng inani nga 12K run, pero you know na namin abot ng event nga 12K run. So ako i-try mag-apil ko if kaya na ko i-dili, pero feel ako kaya makala ko i-dili. Let's see, because I've never done 12km run ever before. Nakatry ko sa ng 5k niya. Funny story, 5km ito niya kanang sitaw ka na kanang kraman na ko niya mo na rin to kanang dinali ko kana mo dagan na yun, pero that was like 3 years ago or like 3 years na lang. Nakadesal ako fitness goals this year sa mga na-appeal ko 12k run. So let's see kung simitabo sa ako ang 12k gandagan karong panahon na time check is 3:13 and pagod pa sa ako mga friends nang una naabot na di kay si Kuan Kevin, si Sir Arca kanya napimamot sa si Chiarra katong sa katawa sa previous vlog ba ibubunga pa ako para sa karon mamaos ako ng show pa og itlog. But before that, don't forget to hit like and subscribe, hit the notification bell, watch this video until the end, say ikaw may shout out, and your peace and love. Oh, ano yan? SM2SM run 10. Start, hindi mag-start later. Yeah, dari may sa SM. Ano yun? Dara. Then balik na sa Toyo padong dari. Kaya nun. Nabot na. Kasi matuhod eh. Sa amo ka. Uy, kasiksi ba? Pata guys. Kasi pata. Excited na mo guys. Mag-4K lang ko eh. Excuse me, kasi tito. Baby shark na ko eh. Kanilo. Oy, in fairness si Sir Arc. I practice. Good luck. Nidagan siya si Sir Arc. So, first is you're provided with 4 I don't know what do you call this? We call this arpiller. Sama yun, mo kay arpirili la kay alpiller. You still need to take this out. Your tracker. Your tracker. Yes. So, take this out. Follow kid. So, this is you. Dire. Hoy! Over! So, anywhere you want to put your race bib, here or here, or besides sa inyong nang if ganahan mo. Sige mo lang ako. As long as it's visible, it's fine. This is how you do it. Di double, ano yung mga shoelace sa parang di mo makakabal? You know what, if mag-adjust ko sa kamungkuan. Ikaw na late na din ka. Ano to? Yep. Karasan? I'm done. Oh, you're done. Ready na? Ready kayo. Wow, sana oil. Time check, 3:45, 15 minutes to go. Someone start. And we're heading to the parking lot sa SMK. Ato ang starting line. Start line. Amo sana? Then start. Starting line. Starting line, gani. Starting line na siya, besh. Opposite sa finish line. Oh, gani o, di ba? Now you know. Now you know. 1 million. Wait, you guys get ready, okay? Magsunod na. Are you guys excited? Charot, joke lang. Ngit-ngit na kayo ay makita. Di ba? Wow, kalat. Hold up ni. Master. Tara, oy. 4K, tuyok niya. Tuyok na tao. Di mao day. 12K mo na yun.
4K. Di na napuno. Wapo dyan na bro. Aray! Ano yun na? Approaching SRP. Doon lang, seaside doon. Ha? Doon lang kay seaside. Almost there. Kaya mo yan, Sir Arc. Go, Sir Arc. Go, go, go. Sige kayo. Oh, hindi na. Ay, ka-pressure. Bahal, Estrada diha. Unang ka to. Shoo, shoo. Shoo. My God! So how was your first fun run Right. with medal? Worth it eh. Kaya nga, Sir Arc. Tingnan ko mo sa palit lang ng t-shirt. Oo, Sir Arc. Okay na, Sir Arc. Siya na-prevent mag-register. Wala niya sila, di lang ako siya mudagan. Para na siya even shirt. Bright. Right. Gayahin si Sir Adaraw, Arc. nana motor. Adaraw, ka na naiko, na flag. Wow, I see, na flag. Flag, sir. Nag-vlog. Sige na. Sige, go. Tanga lang imong numero sir. Ari sir, ako pa imong numero si Chiarra. Pasakay kay mi o ginada tagtangon na mong number. Okay, sige. Yeah, DNF. Yan na mada sir. Sige din, eh. Did not finish. Ay lagpugsa. Nanarabay na kuyapan dito sa adi mo. Palma lang kayo ng palpat. Okay. Kaumay yung ito ha. What me? Relax ka guys. Thank you kayo. Thank you kayo. Thank you. Ano mo sa akong vlog. Oh, ay. Vlog dig na. Joke lang rin. Bye, Sir Arc. Sige sir. Amping sir. Ginay lang po. What me ha? Pagkana babay ha. Thank you kayo. Thank you. Let's go. Let's go. Let's go everybody. Naga na ta. Nagana. So sakto na 1:30 oh. So mahuman gyud tang 1:40. Oh, para 10 minutes. 10 minutes lang. Let's go. Sunrise na. Okay, almost there. Nasa Shell, lapit. Lapit sa Galleria. Stop sa kadiyot kay si Chiarra, nag-CR pa. So, balik. Gamay na lang. Recovery, heart rate. So, alibang ka? Ay! Ako ihinga mo na siya ka ng, oh my God. So man, color. Bakit po siya? Ihinga po siya. Pero guys, ina dyan ba na guys? Kayo ito. Tara, hapit kita ma-upload yun. Ah! Pero kayo also. Tatay, bahala ka na ay. Umiya. Hapit na may. Yeah, lakawan lang na mo ang Last. 0.50 para recovery daw. Gusto mo na siya recovery? Para ma-relax yung mga muscles. Hindi siya makalitan og hunong. Wala din masabot sa recovery din ay. Nag-camera oh. Dagan na. Picture. Dagan lang para sa camera. Dagan pa sa picture. Mana? Lapas na ang camera. Ano na? Kapit na lang yun. Ano na? SM naman eh. Radisson, yeah, SM. Finish line. Recovery. Malamig ka og lechon. Here comes SM. Yay! We did it! We did it. Burahan pa ka? Kita kong tuhod. Hindi masita kong tuhod gani. Dara si Arca. Di ba? Dara siya guys! Yay! Oh! First one, dara kiti na. Yay! That's it. The free man. Yay! Yay! Mana! Thank you. Picture. Yay! Alright, that's it for today and I hope you enjoyed this video. And loot bag from SM and thank you for organizing this event. Be healthy and see you in the next video. Shout out for the day is Cathay Pacific.
Right, see you in the next video. Share, peace, and love.